Another Thursday, as e dey hot, don come again. Tuesdays and Thursdays from 7 o'clock for evening. Na we dey carry all the action tori wey dey comot smoke inside Nigeria political boxing ring come give una. Today matter, breaking news from yesterday. E no dey break again, the thing don break finish. But we go discuss the matter based on say people dey look say, okay o, with wetin we don see, we go see improvement, we go see any changes. If dem dey play match, for example, dem come comot some people, bring in fresh legs, ginger dey enter, action dey enter. Na wetin we wan see with this particular one. Then another sad one from Zamfara. 73 pupils wey go school to go learn, dem don carry dem from their school, Government Day Secondary School for inside Zamfara State. People don come out begin dey cry say, we never discuss the matter of the Islamic school for Tegina for inside Niger State, Federal Government College, Birnin Yauri, and Bethel Baptist High School. Yet, this one don dey happen again. Wetin exactly be the problem, gangan, gangan, and wetin we go do to find solution to this problem? Na wetin we go dey discuss on top of As E Dey Hot. Well, I don hear am, we don finally land As E Dey Hot once again. And so just the headline alone, or the story wey we dey talk about, the first one which my brother Chukwu dey give, wey get to do with, you know, say whether things go change. And wetin be this thing wey go change? Well, na hear say Oga Presido, that is the number one man for the country, don look and say, no, no, this cannot continue anymore. As a matter of fact, in fact, I'm disappointed in you people. He come call him special adviser, come say, adviser, so make una come, make una come, make una come. Say he get two people wey he wan do wetin, wey he wan give sack letters to. And say these two people are ministers. And he come talk say, look, oh, for non-performance, obviously. And he come talk say, look, based on that, say he go do it, he go pursue them. He go pursue them, he go pursue them so that make we see another people go fit take over, come actually fit carry out that particular work wey they do and make them fit see result. And who be these ministers wey Oga Presido sack? The word is sack, he sacked them. And the Minister of Agriculture, the Minister of Agriculture, the former Minister of Agriculture, that is Mohammed Nanono, and then Minister of Power as well, that is Saleh Maman. Now these two people, Oga Presido look finish say, no, no, never again, never again shall this happen. Say for this reason, oh yeah, make una carry una kaya, make una waka. And based on that, he can actually give the assignment to two people to make them fill in that position. And these two people wey he give, na the former Minister of Environment, the Minister of Environment, Mohammed Abubakar, and he can also redeploy Abubakar Aliyu, make he go handle power, while Mohammed Abubakar go handle agriculture. So the situation right now, na wetin we dey see. But there's still a but in it. And that but is, I No, but Oga Femi Adesina bin dey talk say, if you, for example, if you look project management, Project management. Yes, project management. Okay. Then they do critical review. Oh, wow. And he talk say this critical review, na im dey help the government of Muhammadu Buhari to see say, okay, we dey make progress here. Here, we need to do a lot more work. Here, we need to improve. And he talk say na after that critical review, na im dey arrive at this decision. Wow. And some people wey be experts don come and talk say, well, they agree. Say if you look the agricultural sector, for example, from 2015 go reach 2019, we record significant progress. You know say most times everybody talk about local rice, local rice, local rice. They say under the leadership of Audu Ogbeh, say im bring im experience to bear, and we deal with a lot of these problems. They even talk say for power, even though e no be like promised land, but improvement dey. Fashola do plenty work. But they talk say since Oga Mamam, Mamam. Or Mama, you know say when somebody no sabi the thing. No be even talk say, Na Nanono talk that one. Na no talk. Nanono. Wait, wetin he talk? Wey say with 50 naira, 50 naira, say go fit buy, go chop belle full. Belle full. For inside Kano State, he bin talk that one, agric minister. So maybe that thing wey he talk, dem come check am, come see say, ah, Oga, oya use 50 naira go buy the thing. And wetin he come bring come sef, e no reach anything. Dem come tell am say make him dey go. But Experts don come out, stakeholders don come out talk say dem hail the decision of Oga Presido for these two critical sectors, agriculture and food. Every human being must open mouth make food enter. Power dey very, very important because our life dey revolve. Say person iron cloth, say person charge phone, say person dey cook. Everything wey person dey do na essentially about power. And dem talk say if we see gains between 2015 and 2019, and these people be like say dem dey take us back, na reverse dem dey. But say make dem Chukwudi, Chukwudi, if you look am, a lot of those ministers need sack. Wait, now Dem plenty. Wait now. Dem plenty wey need. But this one, this is just the beginning now. Beginning of wetin? After how many years? Wait. Dem plenty wey dem suppose sack. No be Nkubi, calm down, calm down. Make dem sack everybody. Calm down. Even from wetin Oga Femi Adesina talk, you go know say many of them, their leg go dey shake now. Because he talk say dem dey critically, dem dey critically, and you know say when person don put critically for anything, I tell you say this thing na project management. Dem dey critically review, and this review na im dey make dem know their strength and their weakness. These two, dem don see say these ones dem weak well well, and dem don tell dem say make dem dey go. So maybe the other areas, we are still expecting. Every Wednesday when they do the Federal Executive Council meeting, maybe we go dey expect to see Oga Femi Adesina to talk say he even redeploy sef. You know, ministry for, the one wey the environment don go agriculture now. Shey, so you feel say Labour no deserve sacking? It's not me that feel. No be me put am here. No, I just dey talk because under this Labour, Nkubi, don't forget project management. Project management. Critical review. Maybe they don't. Even the education sef need sacking. There plenty, but critical. Oh, that education own na Adamu Adamu. Adamu Adamu now. No, but Project management. Project management. Critical, wetin you call am? Evaluation. Wow. But Nkubi, na true. Oga Ngige na minister for labour. This is the sixth year o. Education, this is the sixth year. This is the seventh, this is the sixth year. Sixth year. And you can imagine the record wey e don break. Maybe because they call the thing labour. To labour mean to struggle. To struggle. Maybe na why the That's why I can't leave the ministry. Make people dey struggle. People are struggling right now. Even minister for health too. Even, and Okay, see, no, minister for health na the second year be this. Na second year. They change that one when They change that one now. When go UI. When go U. They change am. No, we don't have to emphasize na UI him go. But where him go? Na UI, no. Na I just dey talk am now. You talk am, you just like say you wan take am attack me. Ah, take attack you. You know, you take am attack. Na two of una go the school when him go together. No, him go your own, you go your own now. Na him name dey your certificate. No, no be the name. Yeah, so na you dey think am for your mind. But you, as you take am, you come point me say you go UI. You no go UI. Na me I go point. Me, I go UNN, you go UI. Who I wan point? I say you go UI. Why you dey fear? Okay, if the man no do well, you no go identify. You see, una see this life. Una see this life. No, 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 no. Una see this life. See, see. They say success get family members, cousins, nephews, nieces. I'm a critic. If I see good, I will talk. Whether na you my brother, and they clear you here say you no try. If you no do something, Which one be I no try? Of course, na the clear. I be minister. No, I just dey tell you in case your character sometimes. Okay, make we even look these ministries themselves. If we do critical evaluation, if you go even mark some ministers. Wey do wetin? When maybe don Well, education. Your general. Come on, your general. Give me come. You know, no, what's that? What's that? Education, I go give her like 2 over 10. 2 over 10. Ah. 2 over 10. Labour, I'll give her 1 over 10. 1 over 10. Then, wetin be name? Well, Interior, Rauf Aregbesola. Ah! Holiday minister. The only time we dey hear him voice na when holiday don dey come, you just see am with the picture. Let's go there. Uncle, why dey like this? No, na I lie, I lie. No be only. Why dey like this now? But at least he never miss any holiday. At least he never miss any holiday. He dey work. He never miss any holiday. You don ever hear say January 1st, dem say no be public holiday? He never miss am. So that time you come see the picture dey go round. Minister for holiday. Uncle, what about defense? Ah, so the defense general. Defense. Defense, what has he done? But dem defend Nigeria. Mo go break. What has defense done? Mo go break. We dey come back. Oh my God. Na minister for defense talk say. Welcome back. The program still remains As E Dey Hot, and on today's matter, wetin dey look? We dey look the matter wey happen just few yesterday, wey Oga Presido look say okay, some ministers no perform at all. Based on that, say dem go require sack. And who be these ministers wey im sack? The Minister of Agriculture and the Minister of Power. And e come also do it immediately, no waste time, come replace them with another other ministers. Say make dem go dey do it. Make dem go assume responsibility, make sure say that particular ministry, say e work effectively. We don come dey say make we dey review ministers. Okay, oya, mo go back. Oh, yeah. Okay, so Oga Presido don change agriculture. Yes. And he don change power. Yes. So that one mean say he himself don look them, see say dem no really try. And make dem dey go. Which other minister? Aviation. Aviation, aviation. Aviation dey try. Aviation dey try, yes, e try small, e dey try. E dey try. So, like, 9 over 10. No, like 5. 5 over 10, aviation. Yes. Make I defense. Na defense, just defense, dey go down where, because defense, what has it defended? Na defense talk say make we no dey run. Say highest dem carry three round. It's not three round. Boo, boo, boo. Then we will come attack them. But dem don buy Tucano jet, six Tucano jets. Na him bandits still dey invade everywhere. Boko Haram still dey. You know. Okay, education. Even then, Otaliano somewhere here. Education. No, in Arihan crew, oh, King dey around. Because as we dey call, we suppose dey hear na pian. What about environment? Environment. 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 Shey I go talk say e try. Environment, I go give am 3 over 10. 3 over 10. Okay, this one dey very critical. Niger Delta. Niger Delta. Who dey? Akpabio. Akpabio. Well, Akpabio somehow. Na that one, na him off your mic, honourable minister. Na off your mic, wey you come dey disclose secrets. Yes. You come say 4 over 10. 4 over 10. Na pass him get. Science and technology. Hey! He too don tey there. He too don tey there. Ogbonnaya. 6th year. Ogbonnaya. Wey talk say which year say we go first produce our first pencil? 2018. We don produce am? No, it's maybe, you know, say COVID happen last year. So, election happen 2019. Na 2018 talk am. Abi talk say we go produce our first pencil. Yes, yes. Election happen 2019. Maybe the distraction. Then COVID happen 20, maybe this year. Oh. We go see am. That one na like 1 over 10 I will give am. Emere ihe ka nchetara. 1 over 10 I will give am. What about works and housing? Works and housing, that's Babatunde. Babatunde Raji Fashola. Well, road construction, building houses. Well, I go give am 4. Ah, I go give am. You stingy with mark o. Ah. 4. I go give am 4. But him try, him dey try, but Women affairs. Hey! Protecting our women. Ndị nne mama. Promoting their interest. Ndị nne mama. They are doing well. But how much of interest they promote? Because if you look say even as a society sef. If you look girl child, you know, act and the fact say make girls dey involve education. I mean, there still dey setback still dey for some places. In all honesty, setback dey for plenty places. Water resources. Water. Yes. No, little women are dey buy pure water dey drink. But water never carry people house comot now. So, say that, water, flood, yeah. Environment, water. Youth development. Youth. When they bring in an old man to come and youth the youth. Transport. Transportation. Well, transport, transport, right. Train. Yeah, I will give am 6. 6 over 10. Yeah. So na Rotimi Amaechi na him get the highest now, he don give. Because, but him just be like say he dey biased somehow, but I'll give am 6 over 10. Trade and investment. Trade and investment. Oga Adebayo. Trade. But trade, I'll give am 4. Ah, ah. You go come do your face like say you wan give better mark, you say 4. 4. Person wey carry 4 don fail now. Na pass, na you go go the next level. Okay. Yes. What about petroleum resources? Na Oga Presido gangan, na him be minister for petroleum. That one. Eh? Come on there. May I give am mark? I'll give am like, we dey export, we get oil. We dey carry am go outside. But you know say dem wan do turnaround maintenance. Turnaround maintenance. And Dangote refinery, Dangote don. Na Dangote na private individual, no be government. But government na give am the enabling environment. No, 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 na private. And you understand? I get president, I'll give am 1.5. 1.5. 1.5. 1.5, yes. Mines and steel development. What are we At least even PIB, now PIA. You sure say no wan increase that 1.5? Well, Well, okay, make I give am two. Two. Mines and steel development. Mines and steel. Ajaokuta Steel Complex, e dey there wey dem never even say dem want this thing. But Zamfara gold, all those. Wey under the illegal mining. No, but illegal mining, no. Wey dem don dey mine for years before dem come discover say dem dey mine gold. Meanwhile, dem dey share, follow people share resources. Wetin you go give am? I'll give am one. One. Lands and urban development. Lands and urban development. Lands and urban development. Lands and urban. That's development of the whole area. Of the whole area. We don dey reach the ones wey sweet well well now. Those ones are coming. Okay. Lands and urban development. Well, I'll give am three. Three. Information and culture. Alhaji Lai Mohammed. Nkubi, wetin happen now? Information. We dey see you dey work o. You dey come out, you dey active. Very, very active. Anytime, back to back, back to back. But okay, na, you have like say, ironically. But then they allow people talk the right things. Make dem no talk anyhow. But the information that Nigerians have is correct information. Are you sure it's the correct information? Eh? Okay. Wetin you go give am? I'll give am three. 3 over 10. Yes. 3 over 10. Wow, impressive. Three. Health, Minister for Health. Minister of Health don, well, looking at the present phase wey we dey go through. Resident doctor strike. Wait now, I go say with COVID-19 matter and then looking at this thing, I will talk say, well, I'll give am three and a half. Three and a half. Yeah. Three and a half. Justice, Oga Malami. Hey! Malami, Malami. Why you dey shout? Malami, Malami. Oga Malami, justice. Is there anything justice about what we are discussing right now? But him dey advise the government. Him dey advise well. The government. Malami, Nnamdi Kanu, Sunday Igboho. Make I dash Malami two. Make Malami hold two. Two. Foreign affairs. Oga Onyema. Onyema. Onyema, Onyema. At least other countries dey respect us. Indeed, yes, they respect us, na true. And they respect us unto say we go go. Once they don hear say you be Nigerian, they go first weigh you, scan you, do a lot of things. But I will give am three and a half. Sports. Sports. We win bronze and silver for Tokyo. Our greatest achievement since 1990, since Atlanta 96, abi? Abi when be the last time we talk say we be the last time? 2012. 2012. Bronze and wetin you call am? Bronze and silver. Now you come dey proud, dey beat chest. Eh? Him beat chest say him achievement for am now. Some countries no win now. No, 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 no. Going by our historical background. Na true, and wetin we suppose don break through. Na true, na true. You will really love this one. It's a failure for him. Na fail, na. Silver and bronze. Wetin that one mean? What about finance? Finance. Yes, remember I said they feed children, oh, during They feed children. During lockdown. Wey state they come hijack, come go lock food items for. Well, finance, finance. But the only thing about finance wey I no too dey gbad na the way they take spend some kind money wey they spend. They go talk say they dey give out money to poor people. Na me high na hukwa. The money looks huge. But shey e dey actually, abi dey, And we are borrowing sensibly. We are borrowing sensibly. They accumulate debt for future generations. But then they use the thing, they build Second Niger Bridge. Don't forget. Yes, wey they don dey build in the last 5 years. Well, I will give am like one and a half. One and a half. Yes. It's good. At least they should make the appreciate and give them mark. Yeah, one and a half. You don finish? One and a half. One and a half. Yes, for finance. One and a half. Yes. If you give finance one and a half, na im be say our economy, everything, one and a half. Ah, no be here you dey wey inflation dey every day. Nkubi, from all these results wey you give, the only person wey we fit even talk say if he carry him result go show him mama and papa, they go proud. Na Minister for Transportation, Rotimi Amaechi, 6 over 10. You no even see any 8. Ah, nah, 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 nah. When you dey university, you dey ever get 80? You don ever get 80 for your life? No, admit, or 70. Or if you don get 70, No, but people dey when they get 70 now, 80. But first class brains. So, I mean, it's not meant for everybody. So no first class for this. No, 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 only two. When we go break, come back. When we go break, come back. Only 1, 2, 1. The rest na failure, failure, pass, pass, failure, pass. When we go break, come back, we go switch the discussion. No go anywhere, we dey come back. Welcome back to As E Dey Hot. Ezeku Chukwudi and Nkubi dey inside studio, and today na two in one package we carry come. We don discuss the first one. We do continuous assessment of the various ministries dem wey dey inside obodo Nigeria. Remember say yesterday news bin break say Oga Presido don carry Minister for Power and Minister for Agriculture. Say, "Oya, una don try, make una carry una waka dey go." From August 21, 2019, when Oga Presido form that im cabinet, dem say critical evaluation of their performance. Dem don look am say, "No, the one una don do don reach, make una dey go." We dey hope say other areas we go see these changes dem as e take concern, make dem bring fresh leg enter. But the next story we wan discuss na very important one, because for Government Day Secondary School, yesterday for inside Zamfara, bad guys enter. Again. Carry 73 pupils, that's children wey dey go school. After dem carry dem finish, when dem count 73, dem say this one happen around 11 o'clock for morning. 11 o'clock for morning. How? Broad day. How this thing take happen for 11 o'clock for morning? Dem drive through road. Where dem come from? Dem drive through roads. 11 o'clock for morning. Enter, come carry children. This matter don reach where e be say, I know say for all the whole shows wey dem dey do for this country, nobody don discuss insecurity reach me and my brother Nkubi. In fact, since 2014, November 10, when we start As E Dey Hot, e hard say make any week come wey we no discuss insecurity, or any month, make I no talk say week, any month wey we no go discuss insecurity. Chukwudi, for Katsina State House of Assembly, e get one particular video Dem para yesterday. Dem para, dey cry, dey cry. Dey vex. Dey cry say the bandit matter, the insecurity matter, and when you see state legislators dey cry, dem dey cry. Say wetin be all these things? Eh? Say dem, somebody just come, dem go just, say the way wey dem dey carry people, dem just dey carry people like say person go market, go buy goat. You just come, carry one man, carry him wife, carry this, carry that. Dem dey helpless. And Katsina na the state wey be say President Muhammadu Buhari come from. See Zamfara governor dey say, I mean, Zamfara governor say make people defend themselves, make dem come out in their numbers to defend themselves. For the Katsina State governor to come out, put a law, say make transportation of cattle and interstate, say he don put a ban to am for now. Say, want to say, because make him know wetin dey checkmate based on security. You understand? Say the matter don red. Make him checkmate well well. No be the same person wey talk say make people defend themselves. Say even if na to bite the bandit. Imagine. If governor dey talk this one, say even if na to bite, bite. Because the people don become dog. And na him now. Which kind this thing be this? So Zamfara State now come dey talk say make people defend themselves. 73 children, 73. The only offence na say dem go school go learn. 73. Wetin una wan make their parents dey go through? And I remember e dey well documented o, say President Muhammadu Buhari bin promise say that thing wey happen for Chibok no go happen again. So wetin exactly come be the problem? Wey be say after that time we even get Dapchi for 2018. Now the thing don even come be like say some people na dem just, dem dey arrange am, dem dey call theirself say, "How far? Wetin we go do this week? Make we enter." And this thing happen for broad daylight. E show say these criminals now, their mind don strong reach the point where be say dem no dey fear anything again. If dem fit come out for broad daylight, koro koro, carry children. No, make we think this thing well o. Make we think am well o. Because if you be papa, if you be mama, and this kind thing happen to your pikin, wetin you go do? How you go feel? Very important question we need to ask. Very important question. This place wey we don reach now na to carry our kaya comot for inside studio. But we say make we talk am, make everybody hear now. These 73 pupils wey be say these bad guys go carry for school, abeg, anything wey na for security people fit do to release them, make dem release them, and make dem ensure say this kind badness no dey happen again. The governor don close all the schools for the state. He don close all the schools. Na wetin these bad people dem want. Now, wetin go happen when we, with the number of out-of-school children wey we get, which parent go even get mind to say, "Still go school"? Because the parent go prefer say their pikin dey house, dem dey see them, than say dem dey inside bush. Nigeria na our country, no go spoil. Make we join our hand together to move this our country go the permanent site. Nkubi, no, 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 I'm angry. Don't beg me. Until we come back again. I no dey vex. Which one be you no dey beg me before? Why I go beg you? Me, I no dey vex. So if I dey vex now, you no fit even talk say make I calm down. If your head no fit calm yourself down, wetin do me I come, wetin So you mean say my head no correct now? I never say that. You dey talk so. I no talk say your head correct. Una see am say na him attack me first o. Let's bet. Let's bet. Let's bet. Me and you next week. Bring your hand here. Bring your hand. Fear now. Stretch it now. Stretch it. Stretch it.